Masalimo 119 verse 105: "Mawu anu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye uwunikira panjira panga." Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu a ESCOM, akhala akugwiritsa ntchito nyali za koloboyi, koma zikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo. Mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku mmoyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V and V komanso ulalo online, tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine, Mbusa Joe Kumphasa, ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireni, abwenzi okondedwa, kulikonse kumene muli. Mumve ndithu kulandiridwa nthawi inonso imene tifuna tigawane mawu a Mulungu. Mutu wa phunziro lathu nthawi ino ndi "Chikhulupiriro chosiya china chilichonse". Tikuwerenga mu Genesis chapter 12, mmene tikuona Mulungu wakumwamba akumuwuza Abrahamu kuti achoke ku dziko limene anali la kwawo, limene amakhala ndi makolo ake, kuti achoke mu dziko limene apite dziko lina lakutali limene Mulungu wakumwambalo amuwuza kuti akakhale, zimene zikuonetsera kuti chikhulupiriro chimayamba pamene kutonthozedwa kwatha. Abrahamu amakhala ku Uru, malingana ndi Genesis chapter 12, kumene kunali pachitikati kwa kupembedza mulungu wa mwezi mu dziko la Mesopotamia mu zaka za 2000 BC zapitazo. Kusiya Uru Abrahamu zikutanthauza kuti adasiya chuma chimene adali nacho kumeneko, adasiya katundu amene adali naye kumeneko, adasiya ngakhale abale ake, makolo ake amene adali nawo kumeneko, adasiya ngakhale chipembedzo chake chimene adachizolowera kumeneko. Adanyamuka nkumapita ku kanthu kumene sadapiteko chikhalirenicho, sadakhaleko chikhalirenicho, zimene zifuna zitiphunzitse kanthu kena konena kuti ifenso lero tikalandira mwina ma transfer, tikauzidwa kuti mukagwira ntchito kwakuti kwakuti, timakhala ndi mafunso kuti kodi kumeneko kuli magesi? Kodi kumeneko kuli madzi a water board? Kodi kumeneko kuli zipatala pafupi? Kuli sukulu pafupi? Komano Abrahamu sadakhale ndi mafunso onsewo. Aa, adangomva kuti kulankhula uku ndi kwa Yehova, ine ndinyamuke ndichite zimene Mulungu wakumwamba wandiuza. Zimene zikusowekanso ife lero, tikamva kulankhula kwa Yehova tidayenera tichite zonse zimene Mulungu wakumwamba akufuna. Chotero Abrahamu akufuna anene kunena kuti mmene anapita ku Igupti, ku dziko ili limene anayitanidwa kuti akhaleko, kunagwa njala. Chifukwa cha njala adasowa mtengo wogwira, ndi adaganiza kuti ku Igupti kuli chakudya chimene ndichokwanira, anthu akukagula kumeneko. Ndi Abrahamu ndi mkazi wake Sara ananyamuka kupita kwa Igupti, malingana ndi Genesis chapter 12 verse 10 kulekeza 20. Ndi chifukwa cha maonekedwe a mkazi wake Sara, Abrahamu akupasana pulani ndi mkazi wake kuti tikakafika ku Igupti, anthu mwa njira ina iliyonse akandipha pofuna kutenga iweyo. Ndiye tikawuze anthu kuti iweyo ndi mchemwali wanga, inenso ndizikanena kuti ndiwe mchimwene wanga, ine iwe ndi mchemwali wanga, zikatithandiza kuti tikhale moyo. Zimene Abrahamu sadafunse kwa Yehova kuti kodi zimene zililimu, mmene zakhaliramu, ndipange bwanji? Anazipasa yekha mayankho, anazipezera yekha mayankho woti zinthandize, zimpulumutse. Komano si mayankho oyenera amene Abrahamu adachitawa, aa, chifukwa padali boza pamene padali kunama pamenepo, zidanthandizira iyeyi kuti aname. Chotero Mulungu wakumwamba mwa njira yake, mwa nsisi zake, amene adamtenga Sarai kuti akhale naye ngati mkazi wake, sizidatheke, chifukwa Mulungu wakumwamba adakhala tchinga, adakhala thandizo lake lontchinjirizira. Mawu a muchihebri otchedwa lech lecha akutanthauza "go for yourself", zimene kusintha kumayenera uchite iweyo pawekha. Sizitanthauza kuti kutembenuka mtima kutengere gulu, aa, zimatengera iwe wekha pawekha. Mawu a muchigiriki otchedwa pistis, kapena kuti chikhulupiriro, chimaonera chimayenera chiyende ndi ntchito. Abrahamu mene amanyamuka kuja kumapita ku dziko limene sakulidziwa, ananyamuka nkumapita, adaonetsera chikhulupiriro posakhala ndi zokanira, posakhala ndi kuwiringula. Adangonyamuka kuuyamba nkumapita. Chotero ifenso Mulungu wakumwamba akatiuza kuti tichite china chake, tidayenera tichichite ndi mphamvu posakhalanso ndi kuwiringula kwina kulikonse. Chotero Mulungu wakumwamba akutiyitana ife kunena kuti ife tisakhalenso ndi kuwiringula ndi kufotokoza kwina kulikonse Mulungu asatifotokozere. Mulungu akamamuyitana munthu sakhala ndi chifukwa chofotokoza zifukwa zimene akumuyitanirazo. Aa, Mulungu akamapangana nafe pangano zimasiyana ndi mmene anapanganirana pangano lija la mdulidwe, chifukwa chakuti chisomo chinakhalapo before ntchito, works. Chotero chikhulupiriro chifuna chitionetse, tikamakhala chitionetse kumwamba, tizikhala ndi chilakolako, mudyo okhumbira kumwamba, tizichita kuonako kumwambako. Chimenecho ndi chikhulupiriro, kumalakalaka kuti ine ndikhale opulumutsidwa, mmodzi wa opulumutsidwa, malingana ndi Ahebri chapter 11 verse 10, kuti chikhulupiriro ndi zinthu zosapenyeka, chikhulupiriro ndi zinthu zimene palibepo, khutu silinamve, silinaone, komano chifukwa cha chikhulupiriro timakhulupirira zinthu zopalibepo. Abrahamu ationetsere kukhala chitsanzo cha tate wa chikhulupiriro. Chotero ife okhulupirira ndi anthu akalero amene adali okhulupirira ndi ife amene tilipo lero nthawi yathu ino, tikuyembekezera mzinda woyera, Yerusalemu watsopano, umene Khristu Yesu akuupanga kuti tsiku lina utsika kuchoka kumwamba kwa Mulungu kubwera ku dziko lapansi. Ife owomboledwa, olungama, oyera mtima tidzakhalemo, malingana ndi Chivumbulutso chapter 21 verse 1. Chotero tidayenera tinkhulupirire Mulungu ndi kuchita china chilichonse chimene chili chooneka ngakhale chosaoneka. Chikhulupiriro chathu tichiyike pa Mulungu ameneyi, chikhulupiriro chathu timpase Yesu ameneyi kuti chikhale chogwira ntchito, chithandizire kukulisa uzimu wathu, chithandizire kukulisa chikhulupiriro chathu mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chotero tidayenera tinkhulupirire Mulungu koposera mmene tidayambira kukhulupirira. Mulungu wakumwamba atithandize nthawi ino kuti chikhulupiriro chathu chikule mwa Yesu Khristu ameneyi, popanda kukhala ndi mantha ena aliwonse, popanda kukhala ndi kuopa kulikonse. Mulungu wakumwamba atithandize kuti chikhulupiriro chathu chikhale chozaza. Tiye tiwerame kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, tikuthokoza chifukwa cha phunziro limene tinali nalonso la chikhulupiriro. Tikumona Abrahamu ngati chitsanzo chathu cha tate wa chikhulupiriro. Ifenso tikusoweka chikhulupiriro lero. Tikhwimiseni chikhulupiriro chathu kuti mmene tikuyenda ndi njirayi, inu Mulungu wathu mukhale olamulira mitima yathu. Ndiye pemphero lathu mwa Yesu Khristu, amen.